Byddwch chi'n meddwl sy'n bwysicach, geiriau neu gweithredoedd? Mae yna ddywediad yn does fod rhaid i ni ddilyn ein pregas yn hunan, gwneud yn ogystal â deud. Ond mewn gwirionedd mae'r ddau beth yn bwysig yn ein rhan ni o efengylu heddiw. Yn echrau'r benod cyn ein rhan ni, mae Iesu yn pregethu ei bregaeth cyntaf yn Nasareth ac yn cael ei wrthod yno. Y neges, fel ydych chi'n cofio, oedd cyhoeddi newyddion da i bobl tlawd a rhyddhad i'r rhai sydd wedi cyrthiwo. Ond ar ôl gadael Nasareth, mae'n mynd i Gapernaum ac yn ei achau i'r pobl yn cynnwys mam yng Nghyfraith Simon Peter ac yn bwrws ysbrydion drwg allan ohonyn nhw. Byddwn i'n clywed ei fod yn siarad efo awdurdod, neu fel mae Beibl.net yn egluro bod ei neges yn gwneud i bobl wrando yn efo. Dwi'n licio'r ymadrodd yma. Ond, hyd yn oed wedyn, roedd yn am y blogaeth am ei fod o'n iachau ar y safodd. Ond mae'r iachau yma yn arddangos pwysigrwydd a grym geiriau Iesu, y geiriau glwson ni yn ei bregaeth. Bod y rhyddid o bob dim sy'n ein caddiwo ddim yn rhyw rith neu'n freuddwyd, ond yn ymateb ymarferol. Ar wefan Cymorth Cristnogol, byddwn ni'n gweld fod ein geiriau a'n gweithredoedd ni'na hefyd y medru newid bywydau pobl. Medrwn ni arwyddo deiseb er mwyn ymgyrchu dros jubili dyled i wledydd plotaf y byd. Ella fod pethau'n anodd anon ni ar y funud. Ond meddyliwch pa mor anodd fysa delio efo'r feirws yma a digartrefedd. Delio efo'r feirws yma a diffyg gwasanaethau iechyd neu diffyg dŵr glân. Mae gennym ni lais fedrwn ni ddefnyddio ar gyfer yr rhai mwyaf difreintiedig. Ond nid yn unig ein geiriau. Gallen gweithredoedd hefyd wneud gwahaniaeth. Ein harian a'n amser yn ystod yr wythnos arbennig yma, wythnos Cymorth Cristnogol. Er bod Iesu wedi wrthod yn Nasareth, nath o ddim tewi. Er ei fod yn cael ei gondemnio am iachau'r ysabodd, parhau nath o. Dyna ydy'r un alwad i ni na ei ddilynwyr i arddangos y newyddion da yn ein bywydau, yn ein deud ac yn ein gwneud.